Są samochody ikony, legendy, które zapisały się na kartach historii motoryzacji czymś wspaniałym, wybitnym, takie jak na przykład Ford Mustang, Volkswagen Garbus, Żuk, Nysa albo Izera. I dzisiaj jedno z takich aut stoi u nas w garażu. I nie jest to Żuk, chociaż gabaryt ma podobny. Ruśku, dzień dobry. Się nazywa to auto Toyota Land Cruiser, generacja GDJ 150. GDJ 150 oznacza, że to J150, tylko już po drugim faceliftingu. Samochód, który debiutował w 2009 roku, ale opiera się na wersji J120, dzieli z nią wiele elementów, m.in. ramę, w związku z czym można powiedzieć, że jest z 2002 roku. Wtedy zaczynał swoją karierę, a więc mamy pełnolatka. I co? I ciągle obsługuje różnego rodzaju jak to się mówi, pomoce humanitarne. W Libiach, Libanach oraz innych Hondurasach. Dodatkowo możecie go spotkać i na Spitsbergenie, i na pustyni Gobi, oraz w Dubaju, i jeszcze na Saharze. Jest na południu, na północy, na wschodzie, na zachodzie, pracuje w kopalniach. Robi ten samochód po prostu wszystko. Ale w karoserii, jak zwykle, sprawdzimy, jak sobie daje radę w codziennym życiu, bo przecież ani nie żyjemy na sawanie, ani nie mamy pustyni, ani nie mamy mrozów arktycznych, ani nikt chyba w tym kraju nie potrzebuje pomocy humanitarnej, odkąd mamy 500+. Przetrwał nawet kilkadziesiąt tysięcy prób polskich dziennikarzy, po których wygląda tak. Po tych próbach i po dziennikarzach też. Ostatnio jeździł nim Pertyński. Zobaczcie, jak to wygląda. Auto testowe. Raz, dwa. Zobaczcie na te wszystkie rysy, na te wszystkie ślady życia. Tutaj, tu, z każdej strony jest obity, porysowany, zachlapany, upierdzielony, a nic od spodu się nie urwało, nie wyrwało i tak dalej, bo ten samochód został stworzony właśnie do tego, żeby go traktować brutalnie. Jeszcze raz otworzę tę maskę, bo wersję GDJ 150 od poprzedniej odróżnia to, że ma już silnik o pojemności 2,8 litra, a nie 3 litrów, czyli zmniejszono go. On wszedł w momencie pierwszego liftingu, ale tam miał 177 koni, natomiast tutaj zwiększono jego moc do 208 koni mechanicznych, newtonometrów ma 500. O ile newtonometry robią faktycznie wrażenie, no to te konie mechaniczne niekoniecznie, ale Toyota mówi wprost, że to ma być po prostu wół roboczy do pracy, a nie jakiś SUV z chewem, innym srewem. Tylko ma to po prostu jeździć i ma być nie do zajechania. To chciałem powiedzieć. Nawet trochę śniegu jest. A nie, to AdBlue. Bo mimo, że to diesel, to już ma tę technologię AdBlue, ma filtr GPF i nawet ma taki przycisk, który po prostu sprawia, że jak wyjedziecie w pole, to możecie te tumany, sadzy uwolnić z filtra GPF. Nic ciekawego tutaj nie ma. We wnętrzu raczej też nie. Tak potrafi wyglądać samochód z 2021 roku. Mniej więcej jakby wyciosał to wszystko w kamieniu Fred Flintstone. Zobaczcie, ile tutaj jest takich ładnych wstawek estetycznych, jak na przykład plastikowe przeszycie na plastikowej osłonie poduszki powietrznej. Spójrzcie na liczbę przycisków. Ten służy do rozgrzewania silnika, ten włącza kamerę, ten jest do parkowania, ten jest do podgrzewania kierownicy, ten do podgrzewania miejsca na wycieraczki na przedniej szybie. Tutaj przycisków mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ten jest do czyszczenia filtra GPF, ten jest do spryskiwania reflektorów, ten do włączenia automatycznych świateł, no ten do lusterek dobra. Ten służy do wyłączania kontroli trakcji, ten do ruszania z drugiego biegu, ten służy do wyłączania automatycznego opuszczania i podnoszenia tylnej osi, bo tam jest pneumatyka, niwomat, z przodu tego nie ma. Tutaj możecie sobie opuszczać i podnosić ręcznie. Tutaj mamy przycisk Multi-Terrain Select, czyli trzeba sobie wybrać, po czym zamierzamy jeździć, czy po błocie, czy po piachu, czy może po błocie zmieszanym z piachem, albo jeszcze zmieszanym ze śniegiem i może w tym śniegu są jeszcze kamienie, a może tylko po samych kamieniach. Macie tam do wyboru do koloru, ale trzeba wtedy najpierw ustawić to pokrętło z H4 na L4, cokolwiek to znaczy. Tym sobie wybieracie tutaj rzeczywiście te tryby jazdy. Crawl oznacza, że będziecie jechali tylko na pierwszym biegu, wtedy musicie być w L4 i jedziecie ślamazarnym tempem tylko na jedynce, a to jest blokada centralnego mechanizmu różnicowego. Oprócz centralnej blokady mechanizmu różnicowego mamy też tutaj
blokadę tylnego mechanizmu różnicowego. To się chyba mówi blokada mostu, ale ja na tym się nie znam. I są jeszcze, żeby nie było, tryby jazdy. Comfort, Eco, Normal, Sport i jest Sport Plus. Sport Plus. Czy sobie wyobrażacie, jakie to muszą być osiągi na tym Sport Plus? Jest też ogrzewanie foteli i wentylacja foteli. A tutaj mamy, moi drodzy, lodówkę. I możecie sobie, włączacie sobie tutaj Power i Coolbox Wam chłodzi. Na przykład taką piankę, chłodzi Wam pudełko, chłodzi Wam folię bąbelkową, chłodzi Wam pasy. O, i butelka wody jest akurat, ok. I tapicerka jest z prawdziwej skóry. I fotel jest elektrycznie regulowany. I jest samnościemniające lusterko. I jest takie lusterko, gdzie będziecie widzieli trochę więcej to, co dzieje się z tyłu. Jest szklany dach, jest światło, jest osłona przeciwsłoneczna i to obita takim przyjemnym materiałem. To nie jest w kij dmuchał jakaś brzydka cerata, tylko ładnie to wygląda. A silny, jak sobie z tyłu jedzie, to ma nawet ekran do podziwiania. Nie wiem do czego. Tylko ekran nie obsługuje żadnego USB. Obsługuje płyty Blu-ray i można podpiąć HDMI. Z tyłu miejsca, jak usiądę za sobą, jest ok. Nad głową bardzo dużo. O, tu miałeś to Blu-ray faktycznie. Ja, kartę SD też odczytuję. No to co? Wszystko ok. Możecie sobie pochylać oparcie bardziej pionowo albo bardziej do tyłu. Możecie sobie przesuwać do przodu, możecie sobie przesuwać do tyłu. To samo z tą częścią mniejszą. Zobaczcie, jak to blisko można. Całkowicie można prawie odsunąć. O, do tego fotela. Tylko wtedy nie można zablokować. Macie cykorki do wysiadania. Jak jesteście po jakiejś imprezie, to po prostu sobie, o tak, schodzicie, trzymacie się, żeby się nie Albo jak wsiadacie. Częściej to jest do wsiadania. Niekoniecznie szeziurus, tu przytrzymać musi. O! I potem już ma bardzo płaską tą kanapę. W związku z czym może sobie śmiało kimać. Chodź do pancia. I jest tu oczywiście tak. Gniazdo zapalniczki 12 V obsługuje urządzenia o mocy do 120 W. Weź dupkę, bo muszę klimatyzację pokazać. Klimatyzacja jest nawet z tyłu. Jest podgrzewanie foteli skrajnych tutaj. I to wszystkie jest takie fest solidne. To niby plastik, to ale... O, jak się pierdolnie, to kurna, nic się nie dzieje. O, trochę brudu se. Trochę się nabłociłem. Próg solidnie wykonany. Nie to, że zaraz się złamie, wyłamie, pęknie. 100 kilo chłopa skaczącego przyjął. Urósł, zapraszam, wychodzimy. Teraz tym autem będziesz jeździł, tak? Każdym autem lubi jeździć. No, taka rasa. Tu jak naciśniecie, to się otwiera szybka. I możecie wrzucić sobie jakieś graty. Jeżeli chcecie otworzyć cały bagażnik, łapie się tu. Zobaczcie na próg załadunkowy. W tym wypadku jest tak duży, ponieważ jest to wersja 7-osobowa. Za 20 000 złotych dostajecie w ramach pakietu Voyage 2 dodatkowe fotele z tyłu. Wówczas pojemność bagażnika wynosi niesamowite, obłędne, nieprawdopodobne, fascynujące 160 litrów. Natomiast nie wsadzicie tu nawet jednej walizki. Jak złożycie, co troszkę trwa, to macie 480 litrów pojemności bagażnika. Dlatego lepiej będzie, jak z nich zrezygnujecie i będziecie wtedy mieli 650 litrów, bo cała ta część wówczas jest bagażnikiem. Co tam, misiu pysiu? A, przepraszam. Kanapa nam się składa w proporcjach 40, 20, 40. Idealnie. I ciekaw jestem, podniosę jeszcze raz, żeby sprawdzić, ile mam tam miejsca. O, tutaj w bagażniku macie podłączenie też na 230 V gniazdko, ale tylko urządzenia do 100 W. Tu nawet, zobaczcie, dla dzieciaków zrobiono specjalny stopień. Jedna nóżka tu, druga tu i sobie wskakują tam do środka. O Jezuś! Więc nie jest to miejsce dla tatusiów, bo tatuś musiałby sobie wbijać. Urósł, wyjdź stąd, błagam cię w końcu, no. Co ciekawe, nawet z tej pozycji możecie sobie, o, tutaj tymi Urósł! Jezus Maria! Siadaj tu. O, i to jest akurat fajne, możecie, umówmy się, to nie jest 7-osobowe auto, to jest 6-osobowe auto plus pies. Tak, Urusik? A nie, tego ci nie będę dupki podnosił. Natomiast jak ten fotel sobie, tak przesunę, no to dobrze, że jest składany ten środkowy podłokietnik. Upociłem się już, chłopiaty. Wyjątkowo jazdę zaczniemy od cen.
ponieważ podstawowa wersja tego samochodu kosztuje 211 tysięcy złotych, czyli mniej więcej tyle, co wypasiona RAV4. I już naprawdę jest dobrze przygotowana do jazdy w terenie, bo jest na przykład, uwaga, trudne słowo, reduktor. Ta wersja Executive, czyli na wypasie ze wszystkimi tymi ekranami multimedialnymi, skórą, elektryką foteli, kosztuje złotych 311 tysięcy. Dokupić możecie ten pakiet Voyage za 20 tysięcy złotych, szklany dach z odtwarzaczem Blu-ray za 10 tysięcy złotych i to już wszystko. Natomiast w żadnym wypadku nie możecie podchodzić do tego samochodu jako do alternatywy do takiego SUV-a. SUV-y dobrze jeżdżą po asfalcie, dobrze skręcają, SUV-y dobrze przyspieszają. Land Cruiser taki nie jest, ponieważ zbudowano go na ramopłycie, do której przykręcono całe nadwozie. Efekty są takie, że jak wchodzicie w ostrzejsze zakręty, to słychać, jak piszczy każde z 4 kół. Tak jak kurna małe kotki wrzucane do rzeki. Pip, pip, cały czas. I to już przy niewielkich prędkościach. Nie jest też zbyt dynamiczny, ponieważ przyspieszenie do setki zajmuje mu całe 10 sekund w wersji z automatem, bo można też w wersji podstawowej mieć manual, tyle że takiej podobno nikt nie zamawia, bo wtedy przyspieszenie to 11,5 sekundy. Automat jest tylko 6-biegowy, a nie 7-8. Zapomnijcie o tym, że to jest skrzynia dwusprzęgłowa. Prędkość maksymalna też nie jest powalająca, bo to 175 km na godzinę, ale broń Boże, nie jedziemy dlatego 20 km na godzinę, że szybciej się nie da, po prostu przed nami jedzie jakaś zamiatarka. I uwaga, zmiana pasa ruchu. I nie ma co się temu dziwić, bo ten samochód stworzono w zupełnie innym celu i wszyscy doskonale o tym wiemy. On nie ma komfortowo odwozić dzieci do przedszkola. Jego zadaniem nie jest wożenie... Oj, tu tak korciło mnie. Jego celem nie jest zapewnienie Wam komfortu w bardzo długich podróżach nad adriatyckie wybrzeże. On ma być niezniszczalny, niezawodny, a do tego macie mieć możliwość ciągnięcia nim przyczepy, wjechania w każdy teren, a jednocześnie się podlansowania. Bo jadę tym samochodem i się po prostu zajebiście czuję. I to jest niesamowite w Land Cruiserze, że możecie mieć najbardziej wypasionego SUV-a, ale jedziecie nim i się czujecie po prostu zniewieściale. Lekko, tak bym powiedział. Tu wsiadacie i czujecie się jak prawdziwy facet. I powiem Wam, że kurna na papierze ta dynamika jest bądź co bądź katastrofalna, ale w realnym życiu macie wrażenie, że to naprawdę daje radę te 208 koni i te 500 newtów. Mimo tego, że to nadwozie jest ciężkie jak cholera, to on się zbiera. Ale podobne odczucia mieliśmy w przypadku Hiluxa wyposażonego w ten sam silnik. Ten test możecie sobie obejrzeć tutaj. Rzeczywiście tam też było tak, że te 208 koni na papierze nie robiło wielkiej hecy, ale jak przyszło co do czego, to naprawdę potrafiły się ładnie zebrać. I tu jest dokładnie podobnie. Nadrabia elastycznością bardzo. Uwaga! O! Czuję się, jakbym driftował swoją Suprą. Uwaga, silny, przygotuj się, będzie zmiana kierunku jazdy. To dopiero będzie doświadczenie. Wow! I to wszystko przy 45 km na godzinę. Za to, zobaczcie, naprawdę, jadę 90 km na godzinę, zaraz zrobię te 90 km na godzinę i mimo tylko 6 biegów silnik ma raptem 1500 obrotów na minutę, więc jest względnie cicho, nawet powiedziałbym, że bardzo cicho, jak na taki kiosk ruchu. Spodziewałbym się, że będę czuł się jak w hucie stali. I na przykład wieje teraz mocno, co doskonale widać po drzewach, a ja nie czuję żadnej reakcji tutaj na samochodzie. Mimo tego, że jest wysoki, że ma miękko zestrojone to zawieszenie, że ta powierzchnia boczna jest taka jak w przeciętnym bloku mieszkalnym, to jest bardzo stabilnie. Prrr, szalony. Nawet hamulce ma sensowne. No, silny jak ty się poobijasz. I uwaga, i pan. Fajne jest to, że jedziecie takim autem, niczym nie musicie się przejmować. Wiecie, że tutaj jest felga taka. Przewalimy w znak? Za to się kocha takie auta. Jedziecie i macie wszystko w pompce. Jedziecie SUV-em i Boże, żebym tu nie przytarł. Nie wiem, podjechać pod ten krawężnik? Nie, tutaj się nie uda. Tutaj za wysoko, tutaj za nisko. Nie, zniszczę samochód. O Boże, kałuża, dziura! Uważaj na kolejny! Tutaj macie wszystko w pompce. Wsiadacie, wciskacie gaz i po prostu jedziecie. O, tu se zjedziemy. Zrobimy sobie 0-100 teraz. Na takiej bocznej drodze. Niepublicznej.
bez ograniczeń prędkości. Trochę jakość jest kiepska, ale akurat w wypadku tego auta to nie ma znaczenia. Ora, patrz, i można dobrze ciąć zakręty, o. Świetny jest, już mi się podał. Nawet sam mi podał Race Logica, żebym go zmierzył. To teraz wchodzimy w tryb Sport, a nawet Sport Plus. Nie wyłączamy kontroli trakcji, ale ma procedurę startu. O, jak poszedł. Aleluja. 90. Nie wiem, czy wyhamujemy. Do 100 dojedziemy, ale nie wiem, czy wyhamujemy. Jest, uwaga, hamowanie awaryjne. Słyszysz, jak piszczy na hamowaniu? 11,7. Luźna nawierzchnia trochę. Gorszy start mieliśmy. Ja myślę, że wyłączę kontrolę trakcji. Uwaga, jedziemy. Nie, on nie ma szans zapiszczeć, nawet jak się wyłączy kontrolę trakcji. Nie ma takiej opcji. Dawaj, dawaj, mały, dawaj, dawaj. Piszcz! No! 13,4. Prawda jest taka, że A, na tej drodze ten pomiar nie jest do końca wiarygodny. B, samochód ma 40 500 km przebiegu i sami widzicie, jak wygląda. Nie miał lekkiego życia, naprawdę. Jeżeli te 40 000 km spędził w rękach dziennikarzy, no to naprawdę wiem z doświadczenia, że dostawał znacznie większy wpiernicz niż to, co my robimy mu tutaj. Na razie jeszcze nie wpiąłem żadnego systemu, a już możemy se poskakać. I jaki on ma skok amortyzatora. Uwaga, skok będzie, hopka. Ja! Jeszcze jedna. Ja! Oj, przegapiłem zjazd. No, w żadnym SUV-ie nie byłoby to możliwe. O matko, jakie on ma przełożenie układu kierowniczego, zobaczcie. To jest skrajne położenie w lewo i teraz tak, raz, dwa, trzy pełne obroty. No to jeszcze nie tak źle, bo to znaczy, że tylko 1,5 w jedną stronę, 1,5 w drugą. Nie jest to przekładnia ślimakowa, czy jak to tam się nazywa. O, jesteśmy w naszych ulubionych terenach. O, tu się będzie działo. Tutaj to silny chyba wyciądziesz i drona odpalisz, co? No dobra, to wjeżdżamy w poważniejszy teren, ale może najpierw to sobie tutaj coś poustawiam. Tylko cholera co? Tu jest tyle tych przycisków, że w życiu tego nie ogarnę. Nie znam się na tym. Wiem, że tutaj widziałem coś, co może mi wyświetlać tylko to steering angle, czyli pokazuje, ile skręciłem przednie koła. No bardzo użyteczna rzecz o tutaj, bardzo bym powiedział. I ciśnienie. Ciśnienie nie jest mi potrzebne. Dobra. W tym jak kręcę, nic się nie dzieje. Jak wciskam MTS, Select L4, czyli powinienem tutaj wrzucić... Dobra, tam jadę. Zobaczymy, czy wiedzie, czy nie wiedzie. Matko kochana. Wielka mi filozofia. O Jezu! O Jezu! Ała! Ała! Kurna, Boże drogi. Na co mnie na starość przyszło? Au! Już i tak jest podrapany, więc przynajmniej nie muszę tym się przejmować. Tu zjazd i co? Ango? Nic nie widzę, nic nie czuję. Grunt, żeby się nie wypierdzielić. Boże kochany, najlepsze jest to, że naprawdę tutaj się człowiek... O ja, i jakie błocko! No nie wiem, czy on przez to przejedzie. No, kontrola trakcji czuć, że się włączyła. Ta, chodzi teraz. Siup. Ła! Słuchajcie, kąt natarcia w tym przypadku, czyli najazdu, przepraszam bardzo. Kąt najazdu to 32 stopnie. Kąt zjazdu, czyli tam na tyle, to 25 stopni. Ale istotniejsze jest to, że góra, pod którą podjeżdżacie, może być pochylona o, uwaga, 42 stopnie i przechył boczny, czyli jak stajecie z boku. O, zaraz Wam pokażę jak. O tak. O tak z boku. O, tak bokiem. To też 42 stopnie. Przecież to już tylko 3 stopnie i można się wypierdzielić na prawo albo na lewo. 42 stopnie albo 42. No wyobraźcie sobie, to jest kąt 90 stopni. To będą 42 stopnie i pod taką górę potrafi podjechać. Oj, oj. Głębokość brodzenia dla odmiany 70 cm. To naprawdę już nie są parametry jakiegoś kurna suwiątka, tylko to są parametry rasowego samochodu terenowego. I właśnie takim terenowym autem rasowym jest Land Cruiser. Jednym już z nielicznych. Nawet Defendera przecież widzieliście, co z niego zrobiono. Jak się wyłączy kontrolę trakcji, to idzie jak zły w tym terenie. Ja pitole. Jezu!
Ja pitole, kurna. To jest coś nieprawdopodobnego. Naprawdę. Ja już rozumiem wszystkich, kurde, tych szejków z Dubaju i cały Bliski Wschód, który jeździ Land Cruiserami. Bo po prostu żadnego auta nie da się w tamtych warunkach tak tyrać jak Land Cruisera, a on ciągle jeździ. Tu nie ma opcji, żeby czymś przytrzeć gdzieś tam od spodu. Tu jest po prostu, widzicie przed sobą, nie wiem, kałuże, błoto, cokolwiek i jedyne co robicie, to dodajecie gazu. Przy czym trzeba się naprawdę namordować z kierownicą, żeby poskręcać. O, teraz się na przykład nie wyrobiłem. O, zobaczcie, co ja robię z kierownicą, żeby zachować prostą jazdę w tych warunkach. Ja. O! Jak mną szarpnęło! Uwaga, błoto! Przeszedł błoto. Opierdzielony. Ja pierniczę! Co to auto potrafi, jakie ono musi być twarde od spodu. A niesamowite jeszcze jest to, że słuchajcie, jego tu wygina w każdą stronę. Robi się z niego chińskie 8. W sensie nie wygina, bo nie czuć tego jest na nadwoziu, ale tutaj jeszcze nic kurna nie trzeszczy, nic. Zobaczcie. I nic nie trzeszczy, nic. Zero. Kompletnie. I kałuża. Uja! Kurna, wycieraczki, wycieraczki, wycieraczki! Ale szarpnęło! Ja pitole! Ale przywaliłem teraz w coś. I to jak? Jeszcze jedzie? Opona się świeci. No Wojtek chciał pod ujęcie, no co ci poradzę? Słuchajcie, no więc sprawy wyglądają tak, że od dzisiaj rozpoczynamy wszystkie testy u mnie pod domem, a kończymy w tak pięknych okolicznościach przyrody. Niestety na autostradę nie pojedziemy. To nie byłoby problemem, ponieważ tu mamy koło zapasowe, o, od spodu podwieszone, drugie, pełnowymiarowe. Ale niestety jest tylko jedno, a gumy są dwie złapane. I to tak naprawdę solidnie, zobaczcie jak tutaj przywalone i tutaj jak rozerwane. No. Natomiast prawda jest też taka i dobra wiadomość, że już wszystko o tym samochodzie zostało powiedziane. Nie jest SUV-em i nie można traktować go jako SUV-a. Natomiast bez dwóch zdań jest po prostu luksusową terenówką z odtwarzaczem DVD, ze skórzanymi fotelami, z wentylacją tych foteli, z mnóstwem przestrzeni w środku. A to, że po drogach jeździ tak jak jeździ, można mu to wybaczyć, bo jest po prostu zajebisty i chciałbym go mieć.